Ya, air cepat sekali naik ke Pastori, sudah sampai pinggang. Saudara lihat, air masuk ke Pastori sudah sampai pinggang. Sudah sampai pinggang air masuk ke Pastori. Ya, cepat sekali dia masuk airnya. Ya, saudara lihat. Di samping sekolah dia masuk lagi gereja. Air mulai menggenangi gereja. Mulai air menggenangi gereja. Ya. Di depan gereja air sudah sampai di pinggang. Depan gereja air sudah sampai di pinggang. Di garasi, keadaan di garasi. Cepat sekali airnya naik. Oh. Ya. Begitu deras. Di dalam Pastori sudah sampai di pinggang airnya. Luar biasa. Kencang sekali. Ini gambar kuala kecil samping Pastori dan gereja.
Depan gereja, pintu masuk gereja, air sudah sampai di lutut depan pintu masuk gereja. Samping sekolah, aliran air begitu deras. Mulai air menggenangi gereja, mulai naik pelan-pelan. Tuhan Yesus baik, haleluya. Bersama Yesus saya keluar ke bawah satu. Ya, hujan. Pintu masuk di depan gereja, pintu masuk gereja sudah sampai melebihi lutut airnya untuk tembus ke gereja. Dari sekolah airnya kencang sekali, deras. Kita lihat dari sekolah, dari samping sekolah air masuk deras sekali. Harusnya kuat. Kita lihat di samping, di depan gereja, motor tidak bisa lewat. Sudah sampai lutut. Air di depan gereja, di depan gereja air sudah sampai lutut. Air sudah sampai lutut di depan gereja untuk masuk ke gereja. Haleluya.